Hola chicas, ¿cómo están? Pues ya es viernes donde ya mi despensa está por terminarse, así que me tocó hacer una receta improvisada. Pero bueno, me tocó hacer estos taquitos que de seguro les va a encantar. Esta receta se la subí a mi canal de YouTube Che Tips, donde les comparto a detalle esta recetita más. Y bueno, me gusta estar cocinando y platicando al mismo tiempo, así que vamos a echar chismecito. Las invito a que se suscriban a mi canal de YouTube, también compartan y le den like a este video. Y también si hacen esta receta, déjenmelo saber aquí abajo en comentarios. Y lo mejor de todo es que es muy económica, pero bueno, se los comparto en mi canal de YouTube.